Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku sigi tetap datai becherita merindang kita bayak ke tumu tau ke laun nyadi betul iya maya tu deh ngambi ke bisi dinga maya kita ka ninduk kediri legi au maya ke lepa maya ke nyudah badu bekereja nyau nadai pengelelak nyamai kitai ninga ke cherita kena kitai nuduk nuduk kediri lemai nunga gelas gelas kopi kini au nepia kita. Ngambika bisi utai dinga lalu bisi mega utai danti. Pia deh ku aku. Em. Nyadi aku ka neruska cherita kitai ke lemai tu ngambika enda entu mayuh enda tebasau masa tauka jam kena becherita. Nyadi ke lemai tu aku ka nampung ke kita cherita Kalong ba tusun. Ke 16. Nya iya, nyau enda berasai. Enda ke tu bangat lama, enda ke tu bangat tuai cherita tu. Tang mia nyau udah datai ba tusun ke 16. Tau. Iya enti 16 taun umur kitai mensia. Benung pemanah iya nya deka ayam ne pia ke kita. Huh. Nyadi tusun ke 15 cherita tu leka ke aku naka. Bala sida iya ke ari rumah Basit. Pengudah sida iya ke dalah ke sida Atan Taing begulai enggau bala sida Janang kenu ku cherita tak nadai penyadi meh sida iya rumah sida iya ambih. Mensia ke derumah pan ambih nyadi orang ke ditemu ngerari kediri nuju ngagai rumah sida awan kiya iya nya Basit empu tuai rumah Jalak Gimang enggau Singka. Nyadi sida tu keran ka ngemai tuai rumah awan ngerari kediri. Ari menua nya. Kenu ko cherita. Laban enda entu ulih endur diau semak menua tu. Agi ga penatai munsuh enti ngayau kiya endang mansa sida iya dulu. Ari nya kena kitai nyeliah ke utai ke baka tu. Manah kitai tak ngelari kediri ari endur tu. Pia deh ko tuai rumah Basit tadi. Ngumbuk tuai rumah awan. Nyadi tuai rumah awan tu enda entu ka ne baik iya baka nya. Laban kebuah enda entu ka bebasa malu iya ke kalung laban pemanah kalung nadai kalung suba sida iya ambih sida iya. Ari nya iya ingat ke utai ke baka nya. Tang kati ku enggau mayuh ga utai da kenangi laban enti munsuh datai ari sida iya nya. Endang sigi amat sida dulu da pansa. Betul ga jaku. Tuai rumah Basit tang nya pengawa ke salah. Uji tak begulai begempung enti kitai enda tan enda nakal enda kering begempung begulai ngambika kitai tegap agi ukai tegap ba kereja aja iya ngetanka menua rumah pan kitai tegap. Tang enda penemu Basit agi ngembuan penemu ke enda entu berapa ga. Bisi kitai Iban ke ngembuan penemu ke beketu deh. Anang umbai nadai kita. Tu endang amat cherita ke ditusi orang ngagai kitai ke beketu. Nyadi alah meh tuai rumah awan amat penemu tuai rumah awan tu tadi betul uhh keran ka begulai enggau sida Kalong tang laban tuai rumah awan tu besemak agi enggau sida Basit munyi ku iya endang amat enggai sida dipansa munsuh dulu. Ari nya sida tu. Ngerari kediri ngilah ari endur sida Kalong. Ngilah rumah Bundong. Kenu ko nya laban enti sida iya kitu ke agi enda nepansa orang dulu. Nyadi ingat ke tuai rumah awan tu iya nadai ngembuan penemu ke jai. Tang alah laban. Tuai Rumah Basit. Nyadi maya sida ke pindah ngelalai kediri meh sida awan tu alah debai Rumah Basit enggai ditemu sida Kalong uhh malu deh ngereja pengawa ke baka nya tang ngelalai kediri. Nyadi diatu bala sida Basit empat iko tu lalu begulai enggau sida Kalong. Ukai begulai enggau sida Kalong, begulai enggau sida Awan ngerari kediri ngilah endur sida Kalong nyikin laban enti munsuh datai awak ke mansa sida Kalong dulu. Pia deka runding tuai rumah Basit nyadi rumah Awan pemai aja. Sida tuai rumah Awan tu enggai ga ngetan kediri dia laban sida Basit jauh ga enti inya udah rari deh. Maya tu suba semaya sida Basit. Nyadi tu sida Basit udah ka ngemai rari kin nyunggai dia. Nyadi ngagai rumah sida Bundung kin jauh ga nya. Kenu ko rumah sida Kalong deh. Nyadi nya kebuah sida iya setuju lalu bela ngerari kediri pindah ngagai endur ke baru. Nadai nemu sida Kalong tu. Leka kitai dulu. Bala sida tu iya ke udah ngerari kediri. Kenu ko cherita, laban sida tu enda ngira pemanah rumah ke digaga, enda nemu ngira nama-nama tang sida iya endang tetap enggai besemak enggau sida bunung dia. Nyadi nyau bisi bebulan meh sida ke udah pindah rumah awan tak tinggal ke baka nya aja nadai dererak nadai semua nya tinggal ke nya aja. Laban rumah awan suba pemayuh mati nya kebuah sida iya nyau bisi penakut agi ke dikerema tuai rumah basit. Au kira nyau bisi menua tiga bulan baka nya kenu ko cherita kitai diatu nyau ngenang bini anak. Bala sida ke ba rumah basit ke bisi ngelari kediri suba. Agi bisi orang ke indu indu, orang ke nembiak ninga utai ke begau suba. Lari ngah belakang rumah. Lebih agi bini tuai rumah basit nya empu. Laban sida ke benung makai dapur deh. Agi ngadu ke utai siko tu dapur endur laki nya ke pansut tadi. Nya ninga orang tebegau iya enda enda bepadah tang lari ngidup kediri. Kenu ko cherita, nyadi sida nya ke lari laban kira bisi meniga malam. Pengudah sida ke lari, dia sida iya lalu pulai ngagai rumah ke baru. Kenu ko datai di rumah dia kengka bala sida ke indu nembiak ke ngelari kediri tadi meda rumah udah nadai tuju agi enda ulih anu diau. Udah da tembu ke munsuh. Nyadi sida iya pan enda berani diau dia. Sida tu bebitau sebelah kampung. Mayuh diri sida tu begulai ke bisi ga bepuluh iku bala kini indu rumah sida nya begulai enggau nembiak bebitau sebelah kampung nadai pendiau laban sida ngira laki sida iya endang udah mati magang. Kenu ko ari nya nadai ibuh ke utai baka nya endang baka ni ko ngidup kediri. Peda kita chara sida tu suba. Nyo nama nyo lama kelama sida ke bebitau sebelah kampung kenu ko nyadi bini tuai rumah Basit tu tadi. Hah. Pia deh ko ati iya din. Manah agi. Tak bejalai ngagai rumah awan ari ke bebitau sebelah kampung tu. Angka orang dia bisi sinu ke kitai tu. Tak minta ibun sida iya. Pia deh ko laun nae sida tu bulih penemu ke baka nya. Nyadi nama deh sida iya bejalai nyampau diri ga pejalai ari rumah Basit tu suba deh nuju rumah Wan tang nyau kepuas sida ke bejalai datai meh sida din. Sekali sida iya ngangau ke orang ba rumah nya meda rumah tak meruan tak dikangau ke tang nadai orang nyaut. Meda nadai orang nyaut sida niki ga. Tang datai sida derumah niki derumah nadai bisi siko orang tinggal ba rumah nya. Apu. Pia deh ko bini tuai rumah Basit. Orang ditu penambih. Sangka tak rumah kitai aja ke diserang musuh. Tu pen diserang musuh. Peda. Nadai siku orang ditu. Tang kini ke bangkai tu nadai dep peda. Pia deh ko sida iya ga berunding. Nyadi enda ulih anu diau meh menua kitai kitu. Pia deh ko bini Basit. Nyadi mupuk kitai tu. Mantai ke mua malu meh. Bejalai nuju menua sida Kalong. Nadai ngawa utai ke udah nyadi dulu suba. Anang ingat ke nya meh. Kira minta ampun aja. Kitai ke nemu diri empu salah. Jako ari laki kitai ke nyau kelalu. Bejai Kalong suba. Nyadi kitai ngasai kediri iya kitai enda begulai enda begempung. Nadai anu kitai bepangai nadai anu kitai beridup. Kita ga meda rumah sida awan pan ambih rumah kitai pan ambih nama penyadi deh. Pia deh ko bini Basit. Nyadi ke engka sida ke agi bisi nya tadi setuju magang enggau penemu bini tuai rumah Basit sida iya lalu mupuk bejalai ukai main penyauh nya ni ni maya ngenatai kediri ngagai rumah sida Bundong deh. Kenu ko tak pajak aja enda nemu ni semaya datai tang sida nemu kini ketunga ngiga nya. Kenu ko cherita nya tak bejalai mari datai datai ari enda datai malam sebelah kampung meh ngiga utai tempa sebelah kampung sida tu udah nadai orang bukai deka andal endang andal kediri empu magang laban laki sida udah nadai dikira sida iya mati enda sida nemu laki sida iya ke agi bisi idup. Nadai nemu sekali. Kumbai mati pantap. Laban sida tu bela enda segulai rari. Nyadi ita bejalai da pajak sida iya kenu ko cherita. Nyau ke puas meh nya. Nyau sebulan nandan da langit sida ke bejalai bisi sebulan dua bulan ke udah bejalai meniga bulan. Nya baru sida iya ngenatai kediri ba rumah sida Bunung, tuai rumah Bunung deh. Nyadi sida datai lalu ngangau kenu ko. Nyadi nyawa sida ngangau munyi kena entu dapat laban orang ke indu. Kati ko enda deh. Sekali tak malik meh orang ke ari rumah nya merening ngagai nyawa ke bisi ngangau. Peda sida tak orang ke indu enggau nembiak. Iya ke bisi ngerari ke bisi datai dia. Apoh. Lalu ah niki nama pejalai kita eh. Pia deh ko bala sida nyaru. Nyadi enda dasuh kita niki, niki meh kami tu. Nadai nemu endur pangai, nadai nemu endur diau. Nyu ambih meh utai ke digiga kami tu. Endur kami ngenduh kediri. Pia deh ko bini tuai rumah Basit suba deh. Neh lapa baka nya deh. Eh nama penusah kita deh. Nyah. Peda meh pendiau kami tu. Peda deh kami kini indu enggau bala nembiak taja ke bisi. Ambih kami serumah. Mati magang dalah ke munsuh. Nyadi kami tu ke nasib agi idup laban ke ngelari kediri. Tak benung baru badu makai. Munsuh te niki ke rumah. Tumu amat. Nyadi bala laki kami tauka bala kami serumah nadai nya nyadang utai ke bisi maya nya laban ke tumu amat. Tak bekeni ku munsuh menggau nya ambih tak nadai temu siko. Nyadi kami tu laban ke sempat ngerari kediri ngah belakang rumah laban ke baru badu makai. Pia deh ko bini tuai rumah Basit bejako enggau bala sida nyaru, sida buya, sida andan, sida lipa dia. Kenu apu amat kasih meh kita tu. Pia deh ko sida iya dia lebih agi tuai rumah Bundong taja pia nemu sida. Tuai rumah Basit tu suba sigi kurang pengarap ngagai iya. Datai berita nya debai sida awan suba deh. Laban awan enggai bai sida jai. Datai utai nya. Cerita ngagai sida Jilum, cerita ngagai sida Andih. Kenu ko nyu datai ba sida Bundung, ba sa Bundung din nya. Ha nyadi Bundung, Liching, Kalung nadai ingat ke jaku orang ke jai nya laban sida iya endang sigi amat manah. Delalu ke sida iya lalu debai sida iya diau begulai enggau sida iya dia. Kenu ko cherita. Nyo nama deh gaga meh sida bini Basit nya tadi debai begulai enggau bala sida. Orang ketuai rumah Bundung dia. Kati ku enda gaga, nya meh rumah Raja Berani ke ba menua sida ke temu orang tang sida tu suba nadai pengarap ngagai Kalong. Ukai ukai ngagai Bulung tau Kalong. Kalong nya kereja berani dia. Tang sida nadai bisi pengarap ngagai Kalong. Kenu ko cherita. Nyadi sida nya tak diau dia belama lama. Lama sida tu ke diau dia. Nyadi cherita sida tu ukai tak semina nyerita ke rumah sida iya. Iya ke bisi dalah ke munsuh. Laban bini Basit tu bisi ngemai bala sida ngetu ba Rumah Awan. Kena pansa cherita nya tadi, Rumah Awan nya maya ke berandau enggau orang ke ba Rumah Bundung nya. Nyadi orang Rumah Awan punas meh. Pia deh ko. Nadai siko tinggal. Kami sebuat laban ke ngetu dia dulu ngumbai ke bisi. Minta tulung orang nya, minta idup ke orang dia. Ngangau te nadai nyaut, niki te nadai orang. Nyadi rumah sida nya pan udah amih. Pia deka bini Basit tadi. Kenu ko cherita, ari nya kami nyu mutus ke runding ngiga kita kitu. Taja pejauh kami besabar bejalai ukai main penyauh pemedih nya tat ke aja laban ngasai kediri agi ka idup. Pia deka bini Basit. Ah. Nadai menya alah kenang utai ke udah. Pia deko sida Kalong nyadi kitai nyu ngepun ke idup baru ga sigi baka meh dunya ke agi charut baka tu. Kadang-kadang kitai malah laba orang, kadang-kadang orang ga alah laba kitai. Enggai nyadi entu deka nangi enda nyamai de kelai. Utai ke baka nya. Pia deka Kalong. Au. Maya kitai ke jai nasib, kitai ke dempa orang. Tang maya sida ke tinggang bulu kitai, sida iya ke dempa kitai. Nya ga endang sigi udah atur iya. Pia deka Kalong. Tang taja baka nya, enda kitai ngetat kediri deh. Udah sida iya ke mungkal kitai, udah sida ke ngetil nyubit kitai, kitai ka mengeramak sida iya. Pia deka Kalong. Nya, pama laba Kalong. Kenu ko nyadi sida bini Basit nadai jaku bukai nyadi mending ke utai ko Kalong. Nyadi kami tu tak ni ko kita laban nyebut diri ka enggau kita mindah kami tu ukai laki ka bebalas enda ulih tang. Semina ulih minta numpang ba kita, minta diau ngampal ba kita ditu. Nya pun udah manah, enda kami tu ngira ke bebalas laban nemu diri indu enda tebalas ku nya. Asal kita uka endur kami diau udah chukup manah. Pia deh ko bini Basit kenu ko cherita nya. Nyadi sida ke ba rumah nya. Bejaku magang ii nadai nya dep runding ke kami tu enda bangat milih orang ke ditulung asal orang nya tang ngeruntuk kediri minta tulung endang sigi ditulung kami bayak ke manah tauka jai utai nya patut tulung ditulung kitai. Mali kitai ngelak ke orang laban utai nya endang nemu bekalih ni nemu diatu amat kita meh tusah nyadi pengila lusa ulih nyadi kami ke tusah angka beguna ke tulung kita. Nya kebuah kitai enda tau jai enggau pangan diri. Pia deh ko Kalong. Nyadi kenu ko cherita berasai amat jaku Kalong nya bisi nal mangki bala sida bini Basit tadi. Kenu ko nya laban sida ngasai kediri amat amat bisi runding jai. Tuai rumah Basit tu suba. Kenu ko nya. Nyo nama deh sida Kalong tu tadi. Laban endang sigi udah bisi andi sida tu ga bisi mandi ka ngayau. Nya tambah ke utai ke beketu endang udah nyadi ba sida rumah awan. Sinu meh ngenang nya. Nyadi rumah Basit nya laban ke jauh agi kin lapa kebuah enda sinu. Sinu meh nya tang timpuh sida ke ka ngayau suba pan nyau udah datai. Kenu ko cherita nyadi bala sida bini Basit dasuh begulai enggau sida serumah dia laban bala pengayau iya ke enggau sida baum dulu suba ari rumah Ugap. Rumah Jilum nyau udah ngenatai kediri ba sida iya dia. Nya. Tak nadai ngetu ga aum orang tu ngayau tang enda nemu kini ke tunga. Kenu ko nyadi sida tu endang sigi semampai begiga baka nya laban enda meh. Pama kitai tu anak lelaki lebih agi iya ke nyau ditulung orang baka sida tu sigi nadai entu ka jenuh da rumah agi ga orang udah bisi enda pengarap ngagai kalung tu. Peda kita nasib iya ada lalu tulung orang baka nya. Nyo nama deh datai ba timpuh sida ngayau nurun kenu ko benang baka penurun sida ke bukai ngelama tu bekedang ke mimpi bagi ke pengaruh sida nurun. Tang sida tu nurun begiga ke dini menua endur sida ngayau empai temu laban sida tu nemu dulu suba kala sida ngayau ngagai menua ke tuju sida ingat kita rumah garu suba uhh udah lah nya laban sida iya orang ke ba rumah garu tang sida tu enda nemu nya agi bisi enggau nadai orang ke dia tak pajak ke aja baik kalong kia ga menua ke ditemu kalong tu uhh nyadi sida iya endang baka selama nurun ngayau. Ngagai endang menua munsuh ke patut dalih sida iya. Leka ke sida tu ke nurun ngayau nya. Benung tusah meh bala sida bini basit kenu nama tu nyaruk meh nya nyaruk ba sida iya dia. Kenu ko tang sida iya laban udah bejanji enggai nyadi de debatal enggai nyadi de kati ku nyebut nya de ketu enggai nyadi de kena nyadi. Janji sida ka nurun ngayau suba endang sigi dep penyadi nurun sida iya. Enda sida iya entu beluli ke orang ke bisi datai nyaruk meh sida ba sida dia minta tulung laban agi bisi bala bini anak sida ke tinggal di rumah dia. Nya meh begulai enggau dia sida iya neruska pengawa sida ka ngayau. Nyadi sida tu nurun leka ke nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida atan taing tuai rumah umpul enggau janang iya ke udah menang sida tu ngayau udah mujur ngalah ke rumah basit. Tang sida iya enda datai ba rumah wan suba empai sida iya. Semina. Ba rumah basit aja. Nya. Nyadi maya sida ke pulai enggai badu-badu bekenang ke pemujur nadai enda Iban iya ke sebut orang kering berani ni deh. Nya iya betemu buko enggau ruas. Pia ku sida iya. Nya. Nadai apak ga sida iya. Tak sekejap. Alu empai maya-maya empai peluh tungkul idung nyu udah nadai agi orang enggau pantap. Dini nyeka bisi kering tegal pintar berani munyi ko utai ke tusi kita nya. Pia deh ko nya. Nyadi sida tu ga empai datai ba endur buko iya. Nya iya. Uji enti kita tak datai ba endur buko sepi kita. Nyadi enti beketo mujur endal kitai nyadi. Anang enggai kitai udah tu ila napat ke menua nya kiak baru. Awak ke sida ensepi. Lalu enda ensepi pemedih. Lalu enda nyepi asai ni kalah dalah ke orang da menua, dalah ke orang da rumah. Ah tu udah keterubah iya. Nyadi sekali da nurun ila kedua iya. Nyau bisi meniga empat kali kitai udah ngalah ke orang tunga kin ila. Tentu berita kitai nya nyau serampul ba menua sida iya. Tentu sida ka rari ila nadai sida nguan endur nya agi. Pia deh ko bala sida atan tu ke bekenang lebuh maya sida ke pulai ngayau nya. Kenu ko nyadi sida tu terus pulai datai ba rumah sida atan orang ke nyambut utai kuliah sida iya au pia mega bala sida janang enggau tuai rumah umpul ke pulai tadi datai da rumah din. Seduai pemayung orang mega nyambut utai kuliah sida. Nya meh seduai ke becherita. Ih. Nadai Iban iya ke dikumbai orang kering. Ni deh. Nya iya besatup enggau buko iya. Pia deh ko tuai rumah umpul enggau janang. Tak nadai masa sida nya delaban bala kami. Nyadi udah tu ila tembu bumai taun siti tu. Ka kin baru kami. Ngiga angka ke bisi tinggal bisi semayan bisi enda temu suba baka kitai ke nebang menya nembu ke tugau. Ngicha ke sida enda beranak enda beteresak nadai purih nadai pantih. Pia deka Janang enggau Tuan Ngumpul bejaku enggau sida serumah dia. Nyadi enti kita ngayau sekali tu enda ngemai, ngemai kami. Kami ka menggau pia ku sida Sintau, sida Singut. Kenu ko laban kami ka meh bedengah, ka meh bebai kepala. Nyep sepi asai pala Iban. Pia deh ko Sida nya tadi. Kenu ko cherita nya, amat ga sida tu. Au. Nyadi kita ka enggau nadai salah sekali tu da, sekali da ila. Laban nadai utai da kenangi. Enti iya baka nya, tak nyamai endar ngelaban sida nya. Aku kebuah enggai ngemai kita suba. Takut ke nya amat munyi ko cherita, enggai kita enda telari kediri nyu mati tinggal menua orang, aa nya kebuah enggai ngemai. Nyadi tu udah temu meh nadai tegal nadai kering ila enti udah tembu bumai taun tu ila kitai ngejuang orang ke ba rumah atan nya baru ngemai sida ngiga Iban ngagai menua sida nyekin endur kami suba. Pia deh ko Janang enggau Umpul bejaku enggau bala sida serumah. Nyadi gaga amat sida tu. Laban ke mujur ni sida iya deh. Pia deh ko. Enda ngai badu-badu nya deh cherita ke ba menua sida dia. Enda ambih cherita sida ke ngalah ke kitai Iban nya. Kenu ko enda nemu mandi, nginti, ngasu, beburu, bebubu dikenang magang nya. Pengawa sida ke menang ngalah ke kitai. Laban angka nya kini keterubah sida tu ngalah ke rumah panjai. Nya ga panjai diri rumah sida basit nya. Enda tan laban sida iya. Ha angka keterubah iya ngalah ke nya nya tang kenu ko sida tu selalu bulih ga ngayau enda nemu ka ngalah ke rumah manya nya enda kitai nemu tang sida iya selalu bulih. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu nganti Taun ke nyau udah tembu bumai, endur sida iya ka mansang ngagai rumah tan ngemai ngiga menua kitai Iban baru. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Bundung serumah deh. Nyadi endang baka ke ngelama tu sida ke nurun ngayau kenu ko cherita udah mujur lalu pulai sida iya bulih. Tang sida tu enda ngayau ngagai sida atan sida tayang kin. Udah mujur nyadi udah sida pengawa sida ke mujur baka nya kenu ko cherita pulai ke menua sida iya enda kala lebu begulai enggau kalong tu. Sida iya pan lalu berengkah laban nyu ka chukup taun endur sida iya begiga kena sida iya begawai laban ke ka nya ka begawai ke antu pala iya ke udah ulih sida nya. Kenu ko nyadi mayuh pala udah ulih sida tu. Nyadi sekali tu sida iya ka begiga laban dikira ka ngintu nya meh baka gawai besai sida tu. Gawai ngintu pala iya ke udah ulih sida iya. Nyadi sida iya baum begiga. Sida tu begiga baka nya meh. Enda iya sida bunuh serumah nya laban tu meh orang ke besemak rumah Jilum rumah Ugap. Debai orang nya. Kenu ko pama manah kaul tiga buah rumah tu suba. Chukup manah kaul. Nyadi sida iya begiga endang tunga ke jauh agi ngagai menua iya ke. Ukai ngagai tunga munsuh endang menua ngagai kitai Iban kin. Menua kitai ke sepiak kitu meh nya. Kenu ko tam nya ka je jauh agi pejalai ukai tunga ngagai rumah sida awan kiya deh. Endang ngagai rumah sida nurun ngagai rumah sida Bulong tunga belakang kin. Kenu ko cherita sida tu mansang ka begiga. Nyadi datai ba timpuh sida ke nurun begiga sida nurun endang bebai ke bala chukup mayuh. Tak enda berasai sida ke bejalai nurun sebelah kampung. Kira umbas iya meh penyauh bisi pejalai ke sehari ari endur nya. Iya meh lemai sida iya ngaga endur pengetu laban ngaga langkau dia endur sida ka berengkah begiga. Pia deh ko. Nyadi ari nya endur sida bepechah ka begiga. Tang lebuh maya sida ke diau dia. Maya sida ke udah bebagi, iya ke bisi begiga kai kai, iya ke bisi begiga ke pantai ke pantai. Dia meh sida iya, iya ke begiga lalu bisi meda bekau pantap orang iya ke semak nya. Alit ati sida iya laban sida tu jarang ga datai kia enti bejalai diri deh. Enti enda begiga enda datai dia tang sekali tu sida iya bisi meda bekau orang sapa enda orang tu udah datai ngagai endur tu. Pia deh ko runding sida Kalong tu tadi deh sida serumah dia meh laban enta bisi meda bekau orang ga dulu ari sida iya datai dia. Nyadi sida iya berati ke utai nya sida tu iya ke ba darat ko aku tu laban bebagi tadi. Nyadi iya ke begiga kai ti empai dikenang kitai nya jam kitai laban dulu ngenang kitai. Nyadi peninga au cherita Kalong ba tusun ke 16 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru bekeni enda gaya sida tu begiga. Sapa enda iya ke bisi bekau daripada sida nya dia. Aaa ila meh kitai ninga. Sapa orang nya nyadi ba tusun ke 17 baru kitai nemu sapa enda nemu nya sida rumah wan sida rumah basit ke rari suba nemu nya munsuh nemu sapa tang kitai ninga iya ba tusun ke 17 nya aja. Terima kasih.